Eh, ayah, lamo deko iduik bapulaknyo. Ndak ado nan laku cek lai lah. Oh, bajua pulak, oh, dah, urang cak. Eh, ayah. Imau di mano lah lapo ye? Ko ari lah patang nyo, ha. Pulak nyo urang nak tu lah. Lah, patang nyo. Kan dijua pucuak ubi ko. Maha. Lobak lah murah lo kini. Ha, ka mano kan dijua leh? Ha, kambiang nak lah dong ka mamusan. Ha, ka baupur ka Australia. Urang nak kodai tutuik dek corona. Halo. Oh, ado orderan. Ah, ka mano baupur? Barapo ton ndak? Oh, ka Cino. Oh. Jadi ka Australia dulu lah. Ah, jadi. Ah, kami kirim ko ubi 3 ton. Ah, pucuak ubi tigo baleh karuang. Ah, daun pisang limo baleh kobek. Ah, jadi, jadi. Ado juo orderan ubi yo. Yo karayo juo saknyo. Yes.